Neihla zaeng gaymei tuang cham, daic liang, gay liangmei cham, Poubauhmei Ravguangc Jisu Khrista theihmei ta ngamlouna ringcthau dat kan the twmei tuang gaychamv tuang salam rui Ravguangc Jisu Khrista zanc khou ruina mei mathiuna ta thuanc riu e. Gayna bam gay khang e, neihla zaeng gaymei ruina padik nga bam khang the twna lwm gay the. Aniu kaduan kaduan swna kadaw kei kan the, Lent ganv khou. Tukumhmei ta Ravguangc le ta aniu anac nuh ni cho, tukumhmei tuang mi tuang mung, theina ringcthau dat kanmei tuang mung hei aniu neihla changna, kabah naina, aniu ngai nuh ni cho twmei na kadaw kei kan the. Mi tei sei thu neihla changna guang tang thena, Ravguangc ta thungc kuna ngaina bam gay khang the twna lwm gay the. Sei hei ni mata khat Ravguangc tuang lat hei dimduan khang sw khou latpy ruina, Poubauhmei Jisu Khrista tabui hang ta kana, kapumc khou tabui hang ta kana, tau tabui hang ta kana, Poubauhmei tabui hang twmei tuang latthan bangc khou aniu mata khat aniu dimduan zauc khou twna ning the. Mbu layna, Matthew, Mark, Luke, John ruina theina ringcthau datmei tuang pary hei kumna kazauh kazauh kathiak kathiak khou raclou e tiki sei thu Matthew tuang hyloumei tuang bangc khou ta rui aniu kadaw zam khou Matthew 28, kariang 1 khou ruina 6 ta kumna zauclou pui the. Nuh ni ta kahuay ni ta paulou do, gaeng puni de. Heikumna aniu thaylou khou twmei thu Mary Magdalene le Mary Jisu pui hei Ravguangc Jisu Khrista ta Calvary Cross khou thaenglou rap twna, kahow khou ruina luaimei phau pat kamei kaguayna ta kanei mik khou ruina how tuang the. Sibai nunc ruina Ravguangc Jisu Khrista kuay khou bui rui biulou kamei, katuang puat, kapheyban tei sikakna, nzatna, sinnuina bammei kaniw kaguay ta how ngam the. Mbu layna kapumc theihmei pumc ta lak kei lana, khatni Joseph, Arimathea pu, lungc gaymeipu Ravguangc Jisu Khrista theilaymeipu ruina, mi tuang pheynuaina saekmei tw ruina, theihmei pumc ta kagiat kasiatna swlou bammei ta ni kanei mik rui how the. Mbu layna, tau hei Joseph, Jisu theilaymeipu hei, katuang tarou kathan thiak thenga khutloumei khou tei, Ravguangc Jisu Khrista pumc tei hei puanlouna nzilou kan the. Khatni, tau hei tarou tuang kat, tau dum tat di ramei tei ruina kat thinglou kamei tei, Mary kanei, Mary Magdalene, kanei mik khou ruina kahak rui how the, howna kanei hei kai thangc, zaeng thangc khang ta dat kan the. Athuan thauna, twmei thu, tau hei Easter Sunday lakhwan, ganv tariu riumei ganv khou kanei hei theihmei pumc ta simrui sw dat khang ngang ni the twna, ta ngang the, tarou bam khou tei. Hei kiu thu, tau hei theihmei pumc khou tei, tau hei punui kum ge thei, tau hei mundui nam gay ga gaymei tw ruina thutlou lana, kalam kiu thu namsimei tuang rim ta mathimh khang, tiamaan khang swna theihmei pumc tuang simrui hei kaniw sw ramei za the. Aniu rui thay nuh e, Ravguangc Jisu Khrista rui na puatmei ganv khou ningtingmei ganv thumh guang a puat kat swna tiilou kanmei kathumhmei twna aniu thay nana bam e. Mi khou tei kachaek the, frankincense the, myrrh tw the. Mi tuang myrrh le frankincense hei karim nap gaymei mundui rim the. Mi nei tei phungc lana ta bam khwang the twna ning e. Ravguangc Jisu Khrista puatmei ganv khou tiilou kanmei hei kabauh nai kanmei tuang pat punimei tuang tei tilialou tuang e twmei ta aniu sei hei ningtow da re. Twmei thu Ravguangc Jisu Khrista hei pualou the, neihlou the ki mipu hei kandihmei khang theiclou dat puni the twmei tuang khudam tei kamei puatmei tuang tingmik kahak khou rui na nsinloumei tei mi tei tau hei Easter Sunday nung hei guang tang the. Kamei thei the, hei kumna theihmei pumc tei simrui sw ni the twna Mary le Mary Magdalene rui guang a mi tuang pu dui pang tei sina guang the. Guang rap tu khou tu tarou tuang kat tei laalou bam the. Zauc gu rap tu khou theihmei pumc tei ni mei hei kanei hei angak the. Saruimei tuang, kummei tuang, kachipat zam makmei tuang twmei tuang tha. Mary le anei hei tarou lan tina ni twna than the. Mary khat tei sa cho, anei mei kahak rui how ni ka dulou nung tu, Joseph rui na ka tau pumc gulouna chulou kamei guay ta chek lan mak khe, hit hit hit. Hapta kanei kathumh e pak kan kalou ha re, zingbangc twna howloumei hei tu tarou bai mak khe kiu the, lan mak khe tarou tho twna sa. Kummei tu tu kum tina thow ra how tina sa how hang an tau hei sipaimei rui na ding a ri ganv bam dai. Hei khou tu tarou kat khou tei ni ta Romanmei tuang sillou bam dai. Kahi kaguangmei nunc guay tu tabui pat puni cho thayna kahi bam bang tuang gay. Thow kummei nunc rui na how bam nunc chu ni, sipai nunc rui ni tabui hang kapumc tho tau a, tarou raeng de gay. Angak the. Kalam kiu thu Mary kanei, Mary Magdalene hei theihmei pumc tuang simrui swmei asei na rui reymei ramh mak ge. Pakatup sina pakatup e. Kalam kiu thu theihmei hei thei katup tina kakai kakhun khou puni, lakai khou ni, tabui khou ni tha mak khe. Kalam kiu thu Romanmei ganv kaniw lungc bammei ganv khou hei maansei tuang panty lungcsaeng liangmei twmei hei rikdeina panguh, rikdeina chanei de tu e. Kummei tu maansei rikdeina panguh, rikdeina chanei tang kani tuang maansei hei thei pat thei thei the. Kum timei theihmei ni azuh pat the. Kum timei tu theihmei pumc tei ni azuh simrui sw kan the. Heikumna hei zu simrui sw gumei ganv khou chara chara guang rap, theihmei pumc ni bam rap, kumna kaniw rui ta nimei ta ta rap rap tuang the. Asei e thu baila lamei za the. Theihmei pumc Ravguangc Jisu Khrista pumc tu simrui sw ni hei guang rap khou tu tarou raeng bam rap. Kazau kazau pam za the. Tarou latmei tarou lani twmei wakhan kummei pazin paza. Mi tuang pary hei ai kakhan tiki aniu Logan Sport khou pa kamei ta ni ningtow e. Asan mak e. Kummei zaeng rui ningtowna re ai salou ni e. Twmei thu aniu America kaniw khou maansei thei de thu kakai kakai khou lou mak e. Morgue funeral home khou theihmei pumc ta kading khou rui na hospital khou thei puni, kai khou thei puni, tabui khou thei puni, funeral home khou ta phungc ta ra di the ambulance khou. Kumna kaniw rui na kasiamh karuai puni the. Kansaek rui na mai rau khang, samei nai kansaek rui na phupmei ni nai the. Zaengna khat hei theihmei pumc kanei guangmei za the, theihmei kanei. Akhat rui na rau khang, akhat rui na duilou than thi theng a puan piulouna, neih khat hei nzianmei kakhunmei nunc, rupriammei guay rui na guang a, nkhamhmei tuang swna kadi kadawmei tuang tingmik nai khang twna swloumei za the. Heikumna mi tuang rianloumei tuang tingmik hei guang tangc rap tu khou, tau hei theihmei tuang thingkhuk khou tei nzilou bam the. Kapuan thu nchumh tu, katuang ring hei ni nchumh, anuk hei ni nchumh the, khunggup ni nchumh, ramh guayna nchumh the. Kadaeng khou lou bammei maengc, kanow maengc ta ni nchumh the, ramh guayna nchumh ngam the. Kapumc hei thu lan the. Khagu kasuangmei za the. Tau hei rau ni mpu ta rau mak nga. Tau hei kapumc ta duiloulou ni mpu ta rau. Kadat kadaeng la ra theihmei pumc hei lanna bam khwan the. Khou tei kapui rui na, kanow rui guang rui na, Hoi! Aganv hei pui hang ta kan na, aganv pumc hei tabui hang twna, kaguak kasuak twna news khou pat lana aze zay bam kamei ta ningtow e. Hei tu kumna Mary, Mary Magdalene kanei kani angak sak sang Poubauhmei Jisu Khrista pum khou tabui han ta kana angak nga kanei nga kakhan pat kakhan gutna bammei za the. Khat ta aniu thay the, Matthew rui sa e, mei nunc zingbangc tei tingting pun pun, heikum e ta Bangalore taimei guang kanuk ranna tingthim kariu riuna bammei tu the. Mei khou tei kau baanchara tingkauh thangc ruina baanchara hei kai lana kapuan hei phun phung phungmei piu lana chan channa kai lana tau hei tarou tuang kat khou ta kaina towmei za the. Kachan lang timei thu sipai nunc ri gayna bam gaymei nunc guay how rap twna thu theilan kaina thei ngam kan the, theilan kai the. Khou tei bumaengh ruina baanchara ruina hei tuang tarou tuang kat tei thui pat kan the. Thui patna Ravguangc Jisu Khrista theihmei pumc hei ringcthau dat kan tuang the twna Matthew ruina hy the. Mi ta Mary Magdalene le Mary thu thay dam khe. How rap tu thu baanchara ta ni thow cho twmei thay dam kha, pi taimei nunc ni kummei ta tarou zauc pat zauc bammei pu ni tha, Apou, nang tu kum theihmei pumc ta mak khe, thow rulou ta kan cho twmei tuang than the. Khou ta baanchara rui sa the, Nang nai rui na phu bammei ta thay the, kamei thu khou bam mak khe. Bam mak khe twmei tu tu thau hei na tarou raeng hei na ki tu kapumc ta tu bang ta kalou tu chi, Apou nang thay tu swlou na nang. Meic rammei rui na pu ta kan tini, pu ta kan ni tei hang ta rey twna swlou aniu ni lan zwna simrui swlou ni e theihmei pumc tei twna kumna sa bammei za the. Sa bammei ganv khou tei baanchara rui na sa ta kan the, Alu nai le, Jisu thu theina ringcthau dat kan the, twna salou kan the. Salou kanmei ganv khou tu angakmei twmei tu Mary le Mary Magdalene hei, o, kummei ta tau ningtow ta the, Poubauhmei rui ringc bammei ganv khou kamei sa ning cho, ai thei kan si zaeng na nai na thumh tang ringcthau dat pan de na salou kanmei ta tau thu ningtow the. Gay the, theina kamei ki ringcthau dat kan the tei di the. Ai, lat mak khe, gay the, tabui swlou ni cho, charimei ram neilou di the, hallelujah na kachuamna kau puni ni tiki heikum khe. Kalam ki tu theihmei ta ngamlouna ringcthau datmei tuang twmei hei kanei chwn khou khat si pam khe, sw si sw zat mak khe. Kum timei tu angakmei tuang neihloumei tuang ni mak khe. E, gay hei nei, kamei ki theina ringcthau dat kan e tw tei thu, kapumc hei tau tabui hang bam mak cho ci. Hei da mui, theihmei pumc kummei ta Jisu tuang pumc khou ta rana kanei lungning hei luplou rap tuang. Kanei neihloumei tuang ni pam khou theina ringcthau dat kan the tw sini, ki tabui hang chang ci, ta tabui hang bam mak chang ci twmei lat than. Mbu layna kanei rui na ku nganv khou, o, gay the, kamei ki theina ringcthau dat kan ta, kalut ta kumhmei si puni cho. Dilou nunc kadaw nunc howloumei tuang lwn tei how dat puni ni, aniu zauc thay dat puni dai. Kummei ta kamei rui ni aniu ta zauc thay dat puni dai twmei tuang hei ning bam khatni nuh e. Mary kanei Mary Magdalene tuang wakhan kanei tuang chwn hei bahap tow gaymei ta ai pary khat kha raclou ni e. Nam kha khou hei alauna pu, tingkum tachatnameipu hei zeih zaeng ni thena dui bak khou kaina zauc khou tu thu dui thuat hei tan timei thu dui rui kati hei phung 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 na nam kha ra kha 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 phung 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 duman nang phung talou kam zauc the. Hei tu khou phaymeipu kha rui na how lana kati hei lou kalou the. Loulou rap tu khou thu kamei hei kapui kapu za ni tham kha, karamh za ni tham kha, chaeng bam ni thay dam khe, gian man tam khe. Upai mak khe, kum timei thu khou phaymeipu tu rui kanac khang swna kamei hei zuak nga, zuak dai thaulou za the. Heikumna kamei hei dai thau rap tu khou thu technology, science hei ni mbu ku timei thu kathe kathe khou rui kazei zauc lana, DNA zauc lana, katuang kapui kapu kummei ta karamh hei ne, heikumna thay dana tingkum tamruh tang kamei kai guang a kapui kapu tang thang guang dat kan e twmei tuang pary hei heikumna pou taw e. Heikumna hei lungc khou tei kapui rui na meic baihmei guay nam guay, kakhunmei guay rui ni sini thei kan the hei na ta thu twna ning a khat tuang the. Dui alip ma dui kai lana thei kan the tw the. Ning bam gay tuang ni the. Ki kapui thu kapumc hei phu taw ti mangmei thu ring mak kan de twmei tuang machun hei nai the. Kabam khat katu bam kan de. Tiki ai kalwn how dat puni dai, kalwn thay dat puni dai howna kamei rui ni ata thay dat puni dai kapui e twmei tei twna kumna kakhan nganvna bammei tuang pary hei sw e. Mei ta kumna Mary Magdalene le Mary hei ni ku nganv, okay, kamei theina ringcthau dat kan the ta gay the. Ki za thay dat pan dai, ariu dat pan dai, how dat pan dai, kaniw kamei rui ni aniu ta thay pan dai twmei tuang chwn hei ni pat bam khatni nuh e twna ning e. Tiki Mary Magdalene a thu tingkum tamruh khwan dat mak khe. Mi tuang tingmik, mi tuang lakhwan kahak tei Ravguangc Jisu Khrista rui na, Mary le, nang tu tabui swna kap bam sw e, twrap tu khou tu, Poubauhmei khwan di the ke twmei tei zauc thay rap tu the. Zauc rap tu Ravguangc Jisu Khrista hei kamei rui na, dinclou nunc kadauh nunc kaniw rui na howlou kamei tuang lwn kahak tei bam khwan the. Ravguangc rui ni kata zauc thay bam khwan the. Ravguangc Jisu Khrista rui sa e, nang rui na howmei chumei kaguay tei aziammei nunc guayna khou katumc mak keyna salou ti tho, raclou ti tho. Kumna ai tauhuna Galili thangc ta kani the. Heikumna Galili thangc ariu khouna salou ti tho, twna Ravguangc Jisu Khrista rui salou the. Nzianmei nunc guay le, kandih khou hei theihmei tuang problem hei daic liang the. Takumhmei tei mi tuang theihmei tuang problem hei solve sw khou tu, theihmei tuang hei takumhmei tei kasaeng naina aniu hei tiguay dat khang takumh khou tu twmei hei tingkum sing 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 hei ningting takmei doctor scientist rui na kathiak kathiak pu raengc patna kasiamh the. Khat sini phu pa ngam mak khe. Theihmei tuang problem solve sw ngam mak ge. Doctor scientist hei ti ningting takmei nunc rui sw patmei ringc nganvmei khou thu, takumhmei tei aniu tuang panty hei ringcsaengmei na ringc nuh ni. Kumna kasuang a, kumhmei tei aniu tuang lwn chau gayna, nsuan kai ma puk gay rari gayna kumna lungcsaeng a lungning twmei tuang kumhmei nganv de hei le kaniw tuang pu raengc kasiamh patmei ta, theihmei ta ngamlouna, theihmei tuang problem hei tu solve sw ngam mak ge. Asei Easter Sunday nung tarou raeng tw rui na theihmei tuang problem solve swlou tuang the. Poubauhmei Ravguangc Jisu Khrista theina ringcthau dat kan the. Kumna kamei rui na tau hei kaziammei nunc khou Galili khou ai tauhuna ta kan the, guang dat tho twna salou kan e. Nang khou akhou thu aniu Galili thangc nzuan ta dat khang ramh khat kata riu khang kamei rui na aniu khou salou du the. Ai apu daeng thangc tarey kani the. Nangniw khang kai kasiamh khang, nangniw khang room kasiamh khang ai tareyna huna ta kani the. Khoutei nang ai aniu meic guayna gayna ariu dat khou de twna salou du tuang the. Aniu thu Galili thangc nzuan dat khang ramh khe, tingkauh thangc zup phun zuanna Ravguangc le ariuna tarey kamei nunc ta le ariuna neihla zaeng gayna, theihmei ta ngamlouna ringcsuangmei panty hei aniu ngamlou dat ngam puni the twmei tuang hei asei rui na aniu khang tiiloumei tuang tingmik the. Nzianmei nunc guay le, charyn e. Ravguangc Jisu Khrista thu aniu neih khanungc ta ni sa kan the. Ai sa kaluailou dat ni, Ravguangc Jisu Khrista thu theihmei ta ngamlouna theina ringcthau dat kan the. Kamei tau aniu le twna lungcham bam the. Aniu le twna bam duh bam the. Takumhna ai thay tu, takumhna lwmloumei nunc rui thay tu ta ta, aniu lung khou kamei hei lungclou bam twna, khatni aniu lung khou lungclouna taanv cham, san cham, tun cham, ryanramei kai khou ryanra khang chamlou, heikum neihloumei ganv khou neihlou chamlou, aniu daeng khou bam bam the. Ravguangc Jisu Khrista rui na theina ringcthau dat kanmei tingmik khou tw rui na kandihmei nang ta ata meic guayna tei ntau hei latzan bam paeng khou tidinglou tuang the. Latzan twmei ganv khou aniu rui tu kaganv gay daeng thu kumna ning e. Latzan hei tu tingkauh khou rui sw pan the. Nang thei pan the, nang ringc puni, ringcsuak puni, nang mei kuam ta puni, nang tingkauh khou bam puni, nang tuang simei tuang taanv, gaymei tuang taanv hei ti ti latzan sw puni twna ning e. Hei ta thu ramh mak khe. Tingkauh khou latzan sw nimei tei kathiak bai e. Latzan sw khang, latzan twmei lat hei ramh mak khe. Mano timei tuang tingmik tei latzan, tingkauh tuang latzan the. Twmei tuang nang rui na kandih khou bammei ganv khou taanc chuyna taanna, lungning thanna Ravguangc ta buanna kalatpiuna, katuang guangcdic khang taanc chuyna taanc gayna taloumei khang tu mano hei tiimei tuang tingmik the. Taanc raumei khang tii rau, taanc gaymei khang gayna phangmei tuang mano nzanmei tuang tingmik de. Tiki latzan, thei nimei ringc nimei tuang latzan bam paeng hei thu, Ravguangc Jisu Khrista rui na theina ringcthau dat rap tu kamei reyliangmei tuang Easter Sunday tingkum 2000 hu hang tw rui na latzan bam paeng khou aniu ding bam gay tuang the. Hei kiu thu, ai rui na theimei, ringcthau dat kamei pumc ti hei takumhna kakhan bo, takumhna laalou bo twmei tw rui na karau rana ta latzan sw puni the. Thowkumhmei rui na Poubauhmei Jisu Khrista hei theina ringcthau dat kan the twmei hei alungning sing rui laalou the, lwm the, kum the tw e tei thu, nang tuang lwmmei tei rui na nang ta latzan sw puni the. Nang tuang lwmmei tei guang tangc puni the. Hei kiu thu nang ai kakhou lwmlou, kabai theihmei tei ringcthau dat kanmei ta lwmlou e tei thu, aniu tuang lwmmei pang khou rui na twmei thu aniu ni theina mata khat tarou khou aliu bam sini, tarou raeng galou duna, Ravguangc Jisu Khrista kumna aniu ni theina ringcthau dat kan puni the. Kathau kumhmei rui na amei saruanmei tuang pary tho, theina ringcthau datmei tuang naina sw ta, theihmei pumc khang tu e tarou hei kabam di the khou ta kumna bam bam puni the, nzi puni the kaganv tingsaeng khang twna laalou kan ni ta, twna lwmlou kan ni ta, mi tei rui nang ta latzan sw puni the. Nang rui na lwm ma machunmei tei ni guang tangc puni the. Hei kiu thu kum bo nang rui na thei khou, hei kumna tarou khou ta ama aliu nzut puni the. Ring dat dam khe, kalam nang lwm mak khe na. Lwm ti makmei zaeng rui tarou hei nang bam sw nzut puni the twmei ta sw nzut rap puni the. Karam karam lwm khou rui na, karam karam lwm rui na aniu ta latzan sw tuang the. Ravguangc rui na nang mei kum tam puni the, nang ta kum tho twna kamei rui latzan sw ni tuang ram mak ge. Kamei rui na latzan swmei tuang thiak twmei thu kamei theina ringcthauna aniu le twna bam the. Nang tabui kumna kakhan bo, tabui kumna nang laalou bo, lwm puni, lwm mak puni. Nang ram lwm, lwm tei rui nang ta latzan sw puni twmei tei, heikumna kariaklou ni the nzianmei nunc guay le. Heikumna asei tuang tingmik khou, thow kumhmei thu, lwm thau lwm gu thay mak khe, kumhmei tuang chu thay mak khe twna bammei khwan ni the thu, sei kaganv gaymei ganv khou hei laaloulou tho. Poubauhmei Ravguangc Jisu Khrista theina ringcthau dat kanmei hei, wa kha khou naina rui na howna taanv kan mak ge. Heikumhmei tuang mung ti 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 hei Ravguangc hei nthuk e twmei ta thayloumei thu, kamei hei kandihmei nunc guayna rui lwm nuh khang thay nuh khang kathiak swlou de. Hei kiu thu kum bo, theina ringcthau dat kana kamei kapu dai han zu phut ta kan mak ge. Kandih khou kaziammei nunc le, meic nunc le twna zaeng rikdei lungclou dat di e. Mei khou tei maansei sing sing rui na how, meicpuimei nunc guay rui na how tuang the, chu tuang the, how tuang the. Kaniw rui na chulou kanmei howlou kanmei kaguay tei latlu khou hei kei sa suanlou dat the. Mi ta aniu pou tow lana, kalingning the ni, Ravguangc tuang lat khou rui ni dinc kasuakloumei sing sing, tingkum sing sing hu hang rui na dinc kasuakloumei tei guang tang tuang the. Kaniw mi kahak rui na howmei nunc rui na hylou the, salou the, suanlou the. Ravguangc hei kaling kachang a theina ringcthau dat kan the. Tau aniu le bam cham e. Ai thu thay the, kalam ta lung khou bam bam the kamei hei. Taanv cham san cham bam the. Nzianmei nunc guay le, ninglan dat ri tho, katuak dat ri tho. Ravguangc hei kalingmei Ravguangc the. Kamei hei theina ringcthau dat chang kan the twmei hei lou tow lana, kamei rui na theina ringcthau dat kum kumna, atuang tarou hei ni karaeng swna kalou duna ani ringcthauna, kamei le twna tingsaengzaeng lungc dat pun the. Kamei na ramh nzianmei nunc tarey kamei nunc le twna ariuna neihlouna tingsaengzaeng khang lungc dat puni the twmei tuang chwn, twmei tuang lwm gay tei nai lana, neihlouna sei hei Ravguangc ta thuanc kuna, hei tuang Easter tuang ngai hei ngai khang sw khou twmei khang kham khou kariaklouna tang kan ni the. Chulou thayloumei guayna khou Ravguangc rui siam gayna tiiloumei sw pu diu. Heikumna aniu rui na ariu ta masan sei tuang lat khatni lu, khatni Ravguangc Bumaengh rui na kaganv kathuic zayloumei sw pu di tho. Jisu Khrista theihmei ta ngamlouna ringcthau dat kamei pu zanc khou rui na. Amen.